Awe ta un dia hopi bunita, hopi emocion, hopi pasenshi, dedicacion pa nos por logra un bunita evento manera awe. Esaki ta nos di tres competencia internacional. E ta un competencia di Rhythmic Gymnastics Competition, un competencia cu nos a cuminsa na 19, sorry, 2019 nos a cuminsa cu nos competencia pa di prome biaha y awe ta nos di tercer competencia. Den nos competencia nos tin Colombia, nos tin dos club di Colombia, nos tin Brasil, nos tin Costa Rica, nos tin Jamaica. Pa di prome biaha den historia, nan a sali, viaha, bay den competencia internacional y nan a kies nos competencia como nan landing, nan trampoline, pa nan desaroyo tambe na Jamaica den Rhythmic Gymnastics. Y obviamente nos tin Aruba, cu ta Para Gymnastics, cu ta representando nos akinan. E evento aki, e competencia aki ta un competencia hopi intenso, pa motibo cu nos tin un tapijt cu nos tin cu transporta di nos lugar, trece akinan, arm'e y despues transport'e back. Nos a pidi pa e jeugd militar di Aruba, pa yuda nos cu e proyecto aki, pasobra sin nan, e lo ta bira hopi moeilijk pa transporta, desarma arma aki na Centro Deportivo Betico Croes. Tambe riba dje, nos ta sumamente contento cu Centro Deportivo Betico Croes a habri nan porta, apesar cu nan tin un vloer nobo, nan tabata hopi colabora cu nos den competencia aki, aangezien cu nan ta buscando pa nan bekleed e vloer, pa asina despues den futuro nan por tin futuro competencia. Y nan a haci posibel pa nos, pa asina nos por haci nos competencia internacional akinan. Nos kier avisa pueblo di Aruba, bin apoya nos muchanan, bin apoya muchanan internacional. Nos tambe tin competencia dia 13 cu 4 di september. Dia 13 nos di 8 or mainta pa 5 or di atardi y dia 4 nos tambe di 8 or mainta te 12 or di atardi, di merdia. Nos ta pidi pa pueblo completo, bin bishita nos, bin wak e competencia, ta solamente 5 florin pa entrada y entrada aki ta un entrada cu nos ta sigui inverti den nos bunita deporte aki na Aruba.